kangkiame, ai wang leine bau di lu da. Kechîng ram na da, bang sara na, bang na, bang ge ze na chum bam da. Bang lei bei zene, rakame rasam sa du ne dau dui, chibe lu bang ne, mâ rasam sa le chide bang kam da, chi bam da. Su mai na puiki wang ai, na puiki ge, na puiki ka'nchi ki, ze anui, nnum makbe gene, tew lu ai lu, ze anui, ui ze bambe ki, mai du ra ngau lu, ziegene, sui lu, na pui rasam anui, haimena se bambe gene, na pui tatew gu, na pui nam tak tew bam mei, ze mi se lu le, chine ra da. Nuaige, michapeu ne hingdi kiaibe ge, anui rehei lungbe ge, kechîngme ne sadiakbe, herasam gene bambe, kum chang kat ge lungbe sa kat, zai kum chang na chang dege Tingwang kedeirei tew ’nchi chi lei, cheu da. Chigume rasam ze anui seuta bam kau da. Seuta bambe ze, kum chang na chang dege rehei tew ka'nchibe ze, deiperei tew ka'nggabe ze, deiperei ’ndam maibe ge, kedei dui ’ndam kam mai keringbe ’mpat kai dibe ge, ’mpat kai dibe ge, kedei tew ka'nchi tew chi e kadaibe ze, pesa pesa bam ze tew kachi ku lei ze. Pesa pesa bambe ze, kum anui ne seube, tingkum ’ndam gai di ba, tingkum dai kimi tat de lei ze lei, tingkum riak du sei chi ta di ku ze lei. Kane na anui du sei kahedaube ze, anui ne seube seube za, kum chang na peirei tingkum sei pat mak ze lei. Kum chang na peirei ge tingkum sei ka mak lei ze lei. Tingti, kechime, deiperei rasam chime kua, chigume gene anui le training gene seu da. Ume training bambe gene, mâ kaketeibe kua ne anui le seu da. Tingkum tatbe tak ze, rehei lung tat dezaine, lung tat, lung tat, lung tat, kum chang na chang sing dezaine, kedeiperei Tingwang tew ’nchi e ze lei. Chi tew ’nchi lube chang dezaine, sei dai dege, tingkum chang na ze kat chu mak ge, chang kat ze hai sekui ze sekui, ya sekui sekui, cheu ze sei ’nsu ka dai de lei. Ya sekui se, ya sekui sena ze cheu ze. Sei ’nsu keu ze, kum kat wangchang dai chine, chige, kat ze mak ge, chang na, rehei tew ka'nchi gu chang na kacheu gu ze lei. Chigumbe wangkeu dibe rehei chine kum chang na peirei rehei, na, ’ndamaibe gu ne sa zena, anui lung tat bam dibe gu ze, na million million sei hang ra kau ze lei. Kane chang na peirei ze sei ka mak lei rehei lungbe ge. Chang na peirei rehei sei ka mak ge chang na gene tat bam lei ze lei. Aige tingchi ramme gu, mi ramme gu, rasi gu ne, mâ chime gu, rauteime gu ne, ra ne ’ndamaibe gu, rauteime gu ne, mi cheu seube gu sai, zai na ki gu hingdi ngau dai dege, kechîngme ne, Tingwang kum chang na chang dege kedeiperei hui hui che lei, kacheube gu seu ai dege, anai ki a chîngbe ki da ga, anai ki samsa ze ngai mâ, kane mai ga chi chang lei. Chibe ziegene namai rehei, anui mesui ze kum chang na peirei, sei hang ra ze ngaube ze, namai rehei ge anui ngau di lei. Mesuibe sui sua da ra ga di gu lei. Na lungme bau ze. Chine, anai pui ne, hat kaibe ze, Tingwang dagene kenui ge ’ndi kiapeu ne kia da. Tingwang dagene hat kaibe ze, a Tingwang pei de lau, pa ne kiebe ze. Kum chang na, Tingwang kedeiperei hui ra peria wangchang dibe gene, peting na da, chine kedei pei ge, kedei ge pechu ’mpat kai de lei. Kemeume sie gene ri ra hang, anui dagene, anui kemeume sie, kemeume duaibe sie. Duaibe sie ge anui lung bamme ze, duaibe zai ge anui kahak bamme ze, chi ri pa ra hangge. Kecham kechambe lang ai ze, ziemmena kecham chambe lang ai ze, lang ai bam de. Pesu du, deiperei anui ting ge na ra hangge, pachu du herasam ka bam lei. Anui kechîngme ne sa ra, anui pau kacheube, Zeliangrong pau se lei. Chipau pau ne, naimik kena bamme ting ge naimik kia lei se lei. Cheudebe ziegene chige, naimik rawang ze, chigene hingnam mai dai se lei. Dam mai dai dege, nalangbe gene, anui ne sa ba, anui ne seu ba, Zeme cheu kau Zeliangrong du cheu mak kau ni. Ziempau, ziempau runne seu da, herasam sa ne ziempau cheu kau. Nalangbe le Zeme cheu kau ni, acheu seu da. Heuli sai dege, Zeme runne mak da, namai anai ki, chingme kua ne tebai kantew, cheu du kau sa, pau bau bei lau da. Aige, chipau bau zene, nalangbe ge, kebai kantew, pui zau kesang ne, heguang nalang gu lei ze sabe ze, chipau gu reziegene, nai ki gu ’ndam mai ni ze lei. Chine nai ki gu nalangbe ge bam ma chang dibe ze, nalangbe ge bam ra kau da su du, ai, nai ki du ’nsi ra lang ai bamme ze, hingdi kau ke roi la da, hezieme, Gariamang, zat nang chipau ramme chu, raukeu ai da. Raukeu aime bau gu ze anui du tei nsap lak a. Nang pui gai di ne anui du tei nsi ai, anui du, anui du ngua teri ai ze. Keduaibe zai ge du kai ze pa ze. Anui ne sara ze na pa samsabe nai, pa samrang kai diak kaibe nai, pa tâtew nzua mak lei. Naipui ne tew diak kaibe. Tewsie ze na anui deipereime ningchi lak rangge. Duaibe zai gene anui kakahakbe ziegene pa hemei tew ra ku ma, hezau sa ra ku ma, kahebabe telung pa gu ra ku ma lei. Kane anui du zu ka ra hang, cheu ziegene pa le duaibe ra se de du kachang di lei. Anui hang ziegene pa hemei tew lak su tew chang, hezau sa ka lak su sa chang. Nggi ai lak su du ziemmena du nggi ai lak su du nggi ra chang di lei pa ze. Miramme hang ne mak ka anui hang ziegene, acheu ra hang ze Tingwang ne pat kai bei ziegene. Pelung mei, pelung mak mei du pa chi ta de. Su du anui du ne, Hera ne peibe gu rei ziegene pa tei sa kai lu ze, anui du kanri de lei. Chine saramme ki du kanggibe, acheu chui le pa du ta, anui ziegene kebang ki de ta ta. Zai chiru de mak ge, kunang ka lei ze, chua program si ge lei ze, chipaî tewme chaibe, zai pumbu pungguame chai kibe, chigum ram le sa ra. Chi sabe ze lei ze, pe gu rei zie, anui pui gu chipaî lei kacheube ne chai de, pe zi a sia de, pe zi siabe ze miramme hang mak ge, anui hang ne de lei. Pa hang, pa ne mui pung ze, pechu nru ze, chî makme, zai pa tâtew chî makme, zai lungriak siame, chipau bau ne, hegame pui lei, Hera ne pui lei, nru ke ru hang ba ze lei. Pe zie ne mak lei, anui zie ne de lei. Anui hang ziegene pa chi sia du pa pung ze lei. Anui hang ne pa hereu lie de lei. Kachigum ze rehei lei wang rabe riâ wangchang ai de ga, pa ze nang pui chang di dege. I rehei, nang ne ndam aibe ze, nang ne achum pat kaibe ze, Zeliangrong du nri pat ra hang, ze wang ai su du Hera sie nang te leine rang ai bei su du, rang ai su du. A ting ga de lei, ze chine peting pa kie lei de lei. Kie dibe ziegene, acheu zene tingsie kat pei, tingsie pei ra lei ze. Nggie kua kacheu rui da, hei keching kua mi seube ze, kum chang, ze kua chang na lei, chang chum lei, du mâ chum na kane kum chang, nang ting ang, nang ting ang pei de lei, ze kum chang pei lei, cheu sai lei cheu da, mi cheu seu da. Ai, kum chang pei ra ze, hakai da, hakai de su du, anai ki du ketei ba ra hang, ai de pa ne, ning hereu kesangbe ze, Hera sie benai, Hera sie ge anui dai, duai Hera sie ge bam di, ne Hera sie gene nri ra ni. Ai zene, kedeirei ram sie, anui heguang tew ze bam sie ge, sai ramme bak hang bam di. Cheube ziegene pa, lam na lam chum lam tew ze pa, ncha hang ge, pa kebang ki tat ra chang di lei. Dui, san dui bia da. Kebang ki tat ra chang di da. Chang dibe ziegene pa kebang ki kau tâtewbe ne, chi kebangbe zu du, anui ne sewa dege pechu bangbe ze mi lung tew bam da. Kane bangbe zu du, petau ge, petau dei, nemai rehei gene. Pa kahereube ze, anui hang ne kahereu da ga. Pa kebang ki tat mak kena, pa Hera pui leibe anui chi ra mak lei. Zai pa kebang ki tat mak kena, anui hang kedei ngau ra mak lei, tew bam di. Hera sie gu du pa Hera pui chi, changbe chibe du kebang ki tatbe gene chi, anai ki chi mak ke miram ki tew na chi. Aizene, kebang ki tat peibe ziegene, North East me kelei tew ze, North East ge bamme, India ram ne ngai lei ze, pesui rakme leine ze, saramme ki du kanggi de lei. Kanggibe ruage North East ge tew ze bam ba, gai di ne gum ze, Nagame gu ga nggi pat gu ga di lei. Gabe ziegene, Nagame kelei tew ze pa ne sa kai de lei. Chipau Hera sie chipau nggi, chi kebang ki gu mak lei zena, chipau Nagame kelei tew ze pa tew lei du chi ra mak lei. Zai kebang ki gu mak lei zena, pa rani nemai pechu suang ra tu ngau ra mak lei, kebang ki gu pei de lei. Chi chau wang de lu anui hang zene chi du kebang ki gu pei de lei. Chi zene chipau ting ge, pa kebang ki bamme ting ge, hereulangbe, pechu kebang gene, pechu tui da, ai dege, 1932 kum ge, 31 kum ge naipau du ze, kakchat kai da. Ai dege 32 kum dege pechu tui gai dai da. Tui dai lube chang pechu bang ge. Aide kechingbe kua haimena se bam kau da. Leulie sabe zua da rang da. Pechu ze bambe lua deichat ra hang ze. Tew ge ze lei. Kane sairamme ki gu hingdi ge ze. Ziemmename du kakchat, ziemmena du kegibe tu kau, hega kama kau, du a kakchat ra hang. Kechak rangkâng ne ni mei su du kelunbe ga kau, sairamme ki gu ge. Kane, naipui, naipau du ze, zam nang du za, ziemmena du kegibe hang, ze chau ai lu ze. Ngkime hang medaime du gichat pa hangge chau ai lu ze, naipau du a, ndamai du dibe ziegene, pa ne mak lu lei ge, ndamai du dibe ziegene kakchat de lei. Kane naipui du a chigumbe chui, ndamai rabe chui du ga ze lei. Mâchui ne ndamai ga, tewsie zena pa ne, hingde, hera ne zie leine ziemmename du kanggi kau pa ze, sairamme ki du kanggibe ze. A dei, a ram a mi du a mi ne mi suitew ze lung ra lei. Medei miram ge bam lu ze mirambe bakang ge bam rabe sie ma lei. Daze nang ram nang dei ge, nang lei de nang suitew ze bam ra, a ram a dei ge, a suitew ze bam ra kau lei, be gene, pau ne ziegene pa, sairam ki du kanuabe gene, ki du gene ka'nggi che lei, ra le ziegene. Acheubeibe ziegene, pechua kak che rabe gu rezai ga da. Ziemmena du kegi ku mâ mâ tew mak ziegene. Aga kak che gu zai ga zene, pe karunne pechu tewchai ra, pe karunne peichai ra, ze, kemuibe ki, mi kehingbe ki ge bang ai ze. Kemui ki bang ai ba hemna seu lau da. Chige bang ai luage, melung cheime, merai chei ma, tingnaimik pui bam tu bam mui ma chai di di ze. Kane chipau ting ge chige naipui du chai kak bang hang ze. Chi chai kak bang hangbe luage, chai kak bang hang ai dege, naipui ze, naipui sairamme ki ze, chai mak ga. Aide sabe kuâ seu di ze lei. Gaidim de ze, hechai ki ning ge tat rabe ngau lei. Chai ki tat pat pat lei ze. Acheu ze, sa de lei. Sabe kuâ seu dege, mi ne chipai sai lei. Saibe ze, nangnui ba gene, gaidim de tat pat gu de lei. Hechai ki ning ge ngau lei ze, luang ngau gu ki lei seu ze, rang lei ze lei. Aige, luang ka tu tat pat ma lei. Acheu ze na la mei ga mei kuai ne. Kuai ze, nai sang ku ra chi ga, acheu rang ze lei. Aige, gaidim de du ku de ze lei. Nai sang ne chua chua pui ge, gaidim ne, ha, pau cha mai pe dai, gaidim ne, ha, acheu ze hang se lei. Aige acheu hang mak ge, chine, tew mak ke pa ring da. Pesu ra lei, cheube chibe ze, chigene penui ning dau lak ta. Ai, cheu ze na, bangbe gene, pechu tingkai ga bam bangbe gene chai mak ka ze, pei ze hera di ning ki ra de lei ze, hera di ze, bangbe bam ge. Hera di du ’mpat gai dege, hera di ze du, tei gum ze, petai ge mâ du mak ka ze, ze ge tei ze lei. Ai, pechâng heneu ’mpat gai, heneu ’mpat gai se du, pe bam ke zei pe mi mi ke pa de heneu du ze tei ze lei. Ai, mâ ’nchai ketewtewbe chu tei ’nsia rabe pau ram leine kai de ze lei. Kane mi du tew mak ze lei, pe singkina chang kam de ze lei. Chine anai ki gu hingde kuak du rau ai de lei. Pau naipui samram gu gene. Tingwang name peireige misikinda gum ze kekung ka'nggiabe bam lau, lung de si be ’mpuipeu lau ze. Hingde kuak ge chine rau ai de lei. Chibe chai su chigum ze pa tang tang dege, chigene hetu du ling a lei ze sa lei. Naipui du teicha ra. Ziemmena ne, kap ra mak ga, mâ tew ra mak ga, hetu lungdeu ai lu de, pe kangme tu, pe peireime tu, pe hia tu, ze kai lu de, acheu ngieng ring bam ra hangge tew de ze lei. Acheu ze tew, ’ntau, acheu ngieng ring mâ tie bam lak ga, bam mai lak gene, sapchua ne pei dau ku da, ne, dung ai zene, runne dak dau ku da, liabe ne lia dau ku da, cheu, ra runne lu kai ze lei. Kane chi, chipai ’mbau ne pie de, pechu pie de dege, chair ge bam ra ge kantau gu telung gum ne ngau kai de ze lei. Mâ du kareube telung cheube ngau mak ze lei. Ai chigene, mâ tie mak ge, penui tat kanrui ge ’mpui ge, leusi kat tuâ dau ze lei. Leusi kat tuâ daube ngau da, ai dege, leusi kat ze chi ra pa pie dege, hera leusi, pa hang kenu, ngge kat penui kat pat pe. Hera leusi ne, hera leusi rit ne, rau rabe hang, kia rabe hang, gu pa hang pei, penai hang pei lei, kacheube gu, leusi rit ne rau lu ze la lei de ze lei. Ai de dei peleime du teilia da, leusi chime kechu teilia da, mi chi ta da. Mi kia chi lak ge, chau chi mei peu gu lak ge, sa du pau, mâ chi kanding pau du dau de ze lei. Mâ chi kanding pau du dau luage, mâ chi kanding pau du, hei, nang sa du pau da, nang mâ chi kandingbe pau da ze, a pau leusi rit nang chi mei, ze teilia de ze lei. Hei, ge chi pau luage pa pie ze lei, pie de. E lei, chi lei. Aiza ziemmename ne rau ku mak lei. Tingwang ne rau ku lei. Cheu zene kau tat te lei rui lau. Chipau sa du pau za gaidinne du bang lei bang mak lei, gaidinne lei mâ lei du pa mâ chi dai ta da. Kane, aige Tingwang ne rau aibe ze, nangnui lei napoine du bang point du ze. Dei nggai se lau ze lei. Dei nggai chipau poine chai chaibe luage, kedei perei ga lu de lei. Namai rehei lunghang dai ra bang ga. Apau poine ziegene, azang ziegene, pau leumpui ziegene, dei perei ring ra de lei. Ze acheube ze lei. Acheube dege chigene hing di ze lei penui, saram ki ze. Hing di ze chigene mpat pat kai de lei ze lei. Mpat patbe ze, mpat zu kai kau mak ge, kebang sie, anui kering gu kebang sie gene, bang ra hangge. Kenua dei cha ra bang da, kane dei cha ra bang ta de kebangbe sie gene bang ra hangge lu pat kai de lei ze lei. Achine anui pau, pau na song le pau leu ge tew ai la da. Tewbe ze kenu chai ki ning ge ngau lei be tew la heu. Penui ne bang sing ze lu pat kadai de kacheube tew sui. Chine bang sing ze lu pat kai de ni. Lu pat kadaibe chi bang ki bam, mâ kedabe bang ai dai da. Bang ai dai dige, acheu ze, penui sairamme ki ne rau ku kadai de lei. gai di ne du ze, peize kebang ki gene pe mak printing bang ra lei ze, tu ki gene kamai da ni se lei. Kamai da ni ge Jawaharlal Nehru ze chine pelung ai lak e. Jawaharlal Nehru ne leusi rom plu kai kedai se lei. London ge kebang rezie tei dilang pui talame leusi rom plu kai lei se lei. Rom plu kai dige, leusi rom ba, gai di ne du printing bam ra ba, rezai ga lei, reziene ga lei. Daze, bang rabe peting die lu ze, nang tat kai ra lei. Acheu ze leusi rom plu kai se lei. Kane lun mak tai se lei. Lun mak ka, hai dege, pechâng dege, tingkum 1937 kum, hai dege, Indiame gu kedei ngau rabe gu parasam nchut tat ti se lei. Declare tew wang di se lei chia. Ntia wang di se lei. Ntia wang ai da dege Jawaharlal Nehru seu lu ze. Chi, chuang ka du miang ke ta sai da. Jawaharlal Nehru chine na sui di ze gai di ne talam wang se lei. Wang ze gai di ne du ne, sai se lei. Nang nung chei ta de lau, nrai chei ta de lau. Namai a, anai gu kedei, Indiame gu kedei ngau de lei. Chipau gu ze na la de lei ne. Nang a nang chu a, kebang gene pat pat ge la ge, na gene. Ai Nagame gu, Indiaram ge nang heguang pui de lei, chipau mai ne rani pechu pe de lei se lei, October ge. Chigene, pau lui ze hang dege, hang hang dege, na hera sie, ge chi kebang kanri da, kebang ri, kebang hang ne bam da, ai dege, chi pechu pat de rabe, Indiame kedei ngau da, ai dege saram ki ne rang ai kedai se lei. Gai di ne du kum 14, pa kebang ki ge bambe ting gene, Nagame kedei leine ge saram gu helei. Saram ki ne kaningbe ze. North East ge mui kat tewbe Nagame, Zeliangrongme. Zeu ziegene, chipau bau du ze. Tingtie kebang penui gu kesabe, penui deilungki gene bambe gene kesabe, zie hi pei mak ge kuli pung, penui lang tew cheu bambe ze. Chipau ze, penui tat tina chia gai du da. Pesu hera sie ne pei ze Nagame du kebang chang bam ra hangge, penui ne lei kai. Hera sie ne ki ra sie tew ta di ze, miram ki ra sie ne kebang chang ra bang ziegene. Saram ki ra sie tew bam ra bang ne, hera sie ne kai ze. Hera sie plan ge penui du ketei ze, Christian tew ra hang tingna sie gene di pa kam lu pa, kemeume sie nia da. Ra ka bam rei da, kelum sie bam rei da. Ai dege, kemeume sie gene, kemeume sie sia da, penui ne sam zai bei da, ai dege, i da, kemeume sie sua Christian sie di di da. Duai ba kang ne su pa ba gu sai dege, acheu bei dege, ke bei du ti se lei. Kane nai pui du lu pa de ra, kebang gene na, hingei pa de lei, pa pa kai de lei, Indiame kedei ngau de lei, ai dege, saram ki chi lu de, saram ki nai, anui Nagame dage poi de, Zeliangrongme dage. Chalo, namai gai di ne du mpat pa kai de lei. Mpat pa kai de zai ne, nangnui, namai hera sie Christian sie tew bamme i bamme ze, gai di ne ne tew kebang sie kam mai dai de lei. Daze, nangnui gai di ne du nam tua lau. Nangnui ruage bam mak lei se lau. Cheu ze saram ki ne rang ai bei se lei. Rang ai beibe ziegene, gai di ne du mpat pa de ra, ai dege, Zeliangrongme bau, Nagame ne rang ai kadai se lei, kebang gene mpat pa ra mai ge. Gai di ne du mpat pa de zai ne, anui ruage, Zeliangrongme ruage, cheu ze anui ruage bam ra lei, anui ruage na pei bam mak gu lei ze, nang lei de se lei. Chipau rasam seu da, pai dege. Seu wai lu dege mpat pa ra mai de chine, kebang gene mpat pa bau ze neu de se lei. Nang Zeliangrong kedei ge, nang Zeliangrong ruage nang bam lak ka ze, nang kau ge bam ra lau, ze, pechu neu de se lei. Neu dege chine, pekina keu sinang de. Pekina keu sinang ze, mezame wangpeu, na du pena lu lu ze yum lu pe bam se lei. Chi du ra lang kai lau da. Kebam hangge nai pui bam hangge kedai lau Tingwang ne. Tat ka bam mang ga ta ra kau sui. Zeliangrong kedei ge bam ta di ne pa kau bam mai da na. Saram dei tat mak kan, tingzei ro bam mak mak ka. Ai dege sulu pesi, pekina metai ge bam dai ra bang ge, ra ne kedai bei lau da. Ai acheu zei na, achu Zeliangrong ruage bam ra lei, zena, yum rup ge chu lang ai lau. Chine yum rup ge pa, bam mai da chine, kum 10 bam mai da di chine. Chi kum 10 bam mai da di ziegene, namai, anui ram pa kedei peirei zuak pa ra, chang dega, pename keki, Christian tew di di se lei. Hesua cheu ze bam su du, na, ai Nagaland ge pa wang dai lu ze, second underground, pa pungchu kadai ze, pa kenabe, hera sie, kedeirei ram sia, anui lungzeu ze tew ra ngau lu lei, kane, hera sie gu ge, anui hingdi ra hangge, hingdi ketei ra hang, raitube tew ze, heleu ketei ra hang ne, hera leu ki, heleu ne, hetuai ne ngam ra hang, ze hera dagene helube chai sui ze. Heleu ketei ra hangge, hera ne wang ze heleu ketei ra hang, ziegene. keluaram gene tei ta lak lei. Chige keluaram ga, kaharam kau, hangleutew ram, ziegene. Anui ziemmena kerai a, keluaram lei ketei di dagene, Hera ne, Hera pe kau ngau mak bau ne, heleu ketei ra zena, anui ram gene ketei ta lak ziegene, pe bam pe pung keteleu de lei. Chine nam bai chu da ra hang, ze kering ai lu de, kebau ki, kelung ai lu de, lungkau ge, ziemmena haina, lungdui lu de, chigene, tat chu de lei. Raguang kandi kai bam nung, apau leu ne, tewzun lu penui tat chu rangge, keringzun lu nam bai chu rangge tat pa ge, Raguang kandi kai bam nung ne tew ai lu ze penui tat chu de lei. Chi tat chube ge, chige, anui ne nam bai chu kadaibe ze, Indiame ki pe du pei achu chi de lau, chi la da, heu lei de, acheu mak ka, nai ki pe nam du, pa sam hat, pa sam ria bam mak ka na, dau la ka ga, Indiame ki du chi de lau, ze, Hera sie, nkeu le ze dilangbe ketei ra hangge, Hera leu ki ketei ra hanggene, anui nam bai chu da dei, ze mbai chu dai de lei. Aige apau mbai chu dai lu ze, mbai chu dai lu ze, pa tat rabe, mbai rabe, mbai kam, lu sam ram tew ze, anai ki hangge, taiwang ai de ga. Taiwang aige pa nam kam baibe ting gu pa rang de lei. Selo anam gau, pa tat ra raibe ting ge. Na achu keneime, na ki ra sie ge keneime, desiebe tewbe gene. Desiebe tew ze tew herei bambe, kekatun pei dang ze bambe, chipau tew ngga ra hangge, pelau dui, ka'nchibe ne penam sang dau ze leu ketei ba lu changge, penam sang ze ndau ze chipau gene, ziemmena nung tew hegei ze lei, hingnam zun lu pei beibe ne, chi tew hegei nibe chang dege, pa rang ze lei, num achu kanumbe ziemmena kekieme la lei, nna nung tew. Hesu du ating, kum chang na pa ma lei da, kum chang na chang ma lei da, Hera ri aibe. Hera Tingwang kedei peirei tew nchi rabe pa tingkum peria wangchang mak lei da ga. Wangchang mak lu ki ga pechu kanumbe pui bam de. Hesu ating kum chang na chang ne, ating Hera kame ting, pa ku lei. Chipau ria wangchang ra dezaine, achu kanumme, achu num ta gu lei. Achu kanum ma, kemai ntau lu bui rune gu lei. Chibe chang dezaine, Hera kame ting, ating pa ku lei, ze pa ne rang ai se lei. Kiebe ting ze na kiebe ting rang ai ni ku lei. Rang ai ni ze, chuang ka lei de, aige pau luang peu lei sa da. Aige chipau ze tewsie ze na, dei peirei hui nchi lu ze. Kedei peirei hui nchi lu ze pe rabe kelei ge, chamkeube na ki ting na sie ge chamkeu run de lei. Chine mâ chime ne chat de na, ziemmena chamkeube du petau de lei, cham mak ka dichu ra ma lei, cham mak ka i a ma lei, zebe bam lei. Chine chamkeube ze, merai cheiba na anui aige bamme bau, anui puipeume, anui sui nemai mesuibe rehei gene di bam da, pesu nggi ge rei lume, mechim na pui pam tew ze mechim neu kam zei ze, nam bai ze hereu li lume, chipau bau ze. Chipau bau ge kecham keki ge pa kelei tew hereu bau ze, Hera sie cham tat kam lei. Pesu nemai ge, sapkim lume bau ze, pepau ra ga bau dei. Chipau bau ze, naipui samrang ze, chamkeube ze petau lei, kacheube sapme bau de lei ni. Chi chamkeube ge sapbe bau ziegene, nemai a anui a, mesuibe ngau lu de lei. Nemai ringting gum anui ngau de rabe ga lei. Chine naipui samrang gene, nemai Zeliangrong Hera kama, kedei peireime gu helei lei. A lei a sui mâ kie mak ga cham run da sui, pakpat de ra bang a. A helei da ga nemai a anui i ra de lei, anui pecheu de lei, heleu ne tew rang de. Mai anui pecheu de lei. A naipui samrang gu chum bam de. A naipui ne pa chai ra peting, kedu pa chai ra peting na wang da dege pa rang ai se lei. Pa ne peting ga di ze, luakat da, pechu ku ai de lei, nang tat ra peria chang de lei nang gu peria. Ze rang ai de lei, kane, a name du i mâ kerang kam rei da, a name du ketei kam rei da ze, a ting ang pei ri lau, pa ki sie ge de lei. Kane ki sie be gu ringting, pa ringchang mak lei. Pa ne ringchang mak ze, chi du, anui gu herasam hebang chang ra ba hang ne lau de lei. Zai chi runne mak ge, pa hemei pum ne anui du ka'nsibe ting ga, anui du ze, pa bi wang kam mak ziegene. Chine naipui ne cheu ze rang ze, chalo, a name gau. Hera kame hang, a na nangnui hang ziegene, i langchum ne tat ntau de lei, pa rang ze lei. Pa ring rabe ria ringchang mak ge, langchum ne tat ntau de lei, ze pa tat kam ta de lei. Tewsie na, Zeliangrong anui hang ne pa hemei zai pum ne anui hang tâtew na tew ngam lak ti di ge. Pa Hera gene tew rang ne. Chibe ziegene, pa hekai lu ze tat ti de lei. Chine gum ze naipui ne, hereu liebe gu, pa hereu ze hang ze nemai ge kechangbe, pa ne na nguansibe ziegene, nemai aipau tingnai mipui kechangbe du, pa rasam sai dezaine nang ki pungang, Heleube tewbe da nang ki pung a nang zai a nang chu ka'nchi bang la lei, ze kedai lu gu, chipau gu ze du, anui tew wang la bang lei. Kane pa hera, pa ne, ’nsibe ziegene, pau ziegene, apau ram du anui tew wang chang lu ze namai ngau tu de ni. Chibe ziegene namai anui hera katewme kau za, misui ze tew ra lei. Zai misuibe ruage, misui ze tew ra ne pechu, hera du anui ne anui mui zua na tua chi ra lei. Anui ne ketuabe, anui ne misuamibe ne sa ngam ra lei. Sa du sa pat ra lei. Anai kia sa du sa chî mak lei. Hera du du tua chî mak lei. Anui ne hera du kellum de cham sang lei. Sam da, ene cham ze kakellumme nan du, kellum kiebe nan du, pei lau, pei lau, pei lau, ne lei ni. Kellum kacheu gu pe kie za, kie ze lu ra du rang lei, hingde kua keroi luigum ze, anui pei lau ne ke lei. Kane Tingwang gau, nang ne lei, nang ne lei, anui acheu mak lei. Chibe ziegene, aipau ze anui mui zua, anui sam gena, Tingwang du anui tua chi lak. Zai Tingwang suigut tew ra nam tak tew mi anui tew chi lakbe ziegene. Pechu pe suigut tew ra, pa ning tew wangchang ra na, pa ne ketei gaibe, heleu peibe leine ze anui heleu kuak kane, heleu ge ’nri ze anui tew ra lei. Anui mui zua ne ’ndai kie dam su du, Tingwang kaningbe anui dam chi lak lei, anui wangchang ra lei. Aize Tingwang kaningbe, Tingwang pesuibe chi wangchang ra zena, anui namai reheime, cheba, heleu ge ’nri ra lei. Heleu ’nri ra lei, rangkâng sui de lei, su du namai aige wangme, lung kai ze wang bau ai ga leu chime bau de lei. Kane na, aize sau ze hela lame na, ai Nagaland du sua ta da, Assam du sua ta da, tai wai de chine, heleu ge. Mâ kedabe lung si leine ’ntua kam de lei kane, hera leu kacheube na ki gum pin keu de lei. Kechîngme ne, ketei gaibe ze, hera ne, hemeu gene ketei pa sing ze, hera mui zua ne ketei ba sing gaibe ze, heleu hai seruk lei ze lei. Kane hai seruk ze, hai a cha ta di de, hedai ringeu lu chî mak kum ya de ni. Aga namai ze, chi chau ne tew ra lau, chau ne chî ra kau lau. Chize chau hang tew lau, na, na ki peu na hang tew de lei. Chibe ziegene haimena, hera du Tingwang du, Tingwang gia gene anui mesui ’nta ra, rehei ngau lu chai sui ze, pechu tua bam ra ne, peleu anui ngai mak ge tewmi tew ra lei, chibe rang lei. Daze mi chai ge sa ra ne, pe kie la da, ze kechîng ram la da. Sa ai nei ba sui pe kie bam de lei ze, pe hi dui du ne pei da, ai du sa ti bi da u, nui ne lu nai da. Aze na sa ai di ge, mi seu lu be gene sa da, su du mi sa da, mi lei de kangai ne lei de, kamau mi de kan du lei de da. Chibe na me bam zai lei ze. Nang me kangkingme ne, lun gai, pe Tingwang lui ga, nang pe lun gai lau, pe ki lei sa de, pe ki.